Alhamdulillahirrahmanirrahim. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak lupa selawat kepada salam kita curahkan, kita limpahkan kepada junjungan kita Baginda Rasulullah Muhammad SAW beserta keluarganya, sahabat dan insyaallah kita semua sebagai pengikut yang selalu berusaha untuk istiqomah, pengikut yang selalu berusaha untuk mengikuti apa-apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Amin amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari ini, pada malam hari ini kita bersama-sama masih diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni yang berupa nikmatul iman, nikmatul Islam, dan nikmat sehat wal afiat. Dengan nikmat itu semua kita bersama-sama alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah, kita bisa menjalankan aktivitas kita, keseharian kita itu semua karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu jaga kesehatan kita. Yang sedang sakit, insyaallah Allah angkat penyakit kita, Allah sembuhkan. Amin. Dan kita semua insyaallah Allah jaga kesehatan kita, dan insyaallah Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu luaskan rezeki kita agar kita bisa beramal di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan agar kita bisa mencukupi kebutuhan rumah tangga kita. Amin ya rabbal alamin. Saudaraku sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah saya sangat bersyukur, sangat terima kasih antum semua belum hadir di rumah saya, di majlis saya, di Masjid Ta'lim bin Abdul Rahim. Insyaallah berkumpulnya kita di sini akan mendapatkan rahmat dan ridho daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan insyaallah semua hajat-hajat kita Allah kabulkan. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala semoga semua apa ketidapan kita, apa dosa kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan ampuni, dan semua hajat-hajat kita insyaallah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan kabulkan secepatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Qala Rasulullah SAW, al-muslimun awal muslim yasuddu al-muslimun awal muslim kalbunyan yasuddu ba'dul ba'd. Kita sama-sama muslim itu harus saling membantu, harus saling membangun seperti bangunan yang kuat. Jadi kalau kita bersatu itu, kita saling mengisi, itu kita seperti bangunan. Itu yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Kita harus saling mengisi, saling membantu kita sesama muslim. Kita harus memberikan contoh kepada umat lain. Kalau kita bersatu, kita memberikan contoh kepada umat lain, insya Allah kita itu akan disegani oleh umat lain, dan kita oleh dihargai oleh umat lain. Kalau kita bercerai-berai, bagaimana kita menghargai sampai dengan umat lain? Kita sendiri pun sesama muslim bercerai. Oleh karena itu kita insya Allah kita pakai apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, karena Rasulullah SAW itu adalah sentral kita. Rasulullah SAW itu sudah mengetahui dari zaman dulu, zaman sekarang, dan zaman nanti. Rasulullah SAW itu sudah mengetahui. Oleh karena itu kita ikutin apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Al-ulama warasatul anbiya, ulama itu pewaris Nabi. Yang baik kita ambil, yang tidak baik kita jangan ambil. Karena apa? Karena Rasulullah bilang kalau Rasulullah SAW, man satara musliman satarallahu yaumil qiyamah. Barang siapa yang menutupi aib saudaranya, terlebih aib saudara muslim, insya Allah aib kita nanti di yaumul akhir akan ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu apabila kita melihat kejanggalan, melihat yang tidak baik, melihat yang kurang cocok dengan kita, kita tutup, cukup jangan tahu. Tapi kalau kebaikan kita sebarluaskan, tidak apa-apa, agar apa? Agar menjadi amalan yang amal kita. Karena apa? Karena orang Rasulullah SAW, ia matabdu adama imqata amalu illa min salasin shadaqatul jariyah al ilmi dan tauhid wal sholih pula. Kata Nabi, bila mana anak Adam meninggal, yang dibawa itu hanya 3 perkara. Yang pertama yaitu amal jariah, sedekah kita. Bila mana kita mempunyai harta, kita bersedekah terutama kepada saudara kita, kepada keluarga kita, baru kita bersedekah kepada orang lain. Dengan insya Allah, dengan kita beramal itu akan menjadi penolong kita nanti di yaumul akhir. Yang kedua itu adalah ilmu. Kita mempunyai ilmu, terutama ilmu agama, kita amalkan kepada teman kita, saudara kita, kepada anak kita, semua kita amalkan. Terlebih-lebih ilmu agama kita amalkan, insya Allah bermanfaat. Kita punya ilmu sedikit, kita amalkan jadi berkah. Tapi kalau kita punya ilmu banyak, kita tidak amalkan, tidak menjadi apa-apa. Begitu juga dengan ilmu dunia kita punya, kita amalkan. Kita bisa berdagang, kita ajarkan orang cara berdagang. Kita bisa membuat sesuatu yang bermanfaat, kita ajarkan kepada teman kita, saudara kita, itu akan menjadi bermanfaat, insya Allah akan menjadi penolong kita nanti. Yang ketiga yang sangat terpenting yaitu waladun sholih pula. Bila mana kita mempunyai anak, kita didik anak-anak kita dengan didikan ajar yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, agar nanti begitu kita nutup mata, anak kita itu bisa mendoakan kita. Nah, jadi kita nanti bisa tersenyum nanti bila mana kita mempunyai kesalahan,
anak kita doain kita, insya Allah Allah akan ampuni dosa-dosa kita karena doa anak kita. Karena apa? Karena al-abu wal ummu madrasatul ula. Karena orang tua itu, ibu dan bapak itu adalah madrasah yang pertama untuk anak-anak kita. Sebelum anak-anak kita sekolahkan di luar, kita didik agama di rumah. Insya Allah dengan kita didik agama, insya Allah anak kita tuh ada takutnya. Kalau kita tidak didik agama, anak kita tidak ada takutnya. Tapi bila mana kita sudah mendidik agama, anak kita tetap tidak bagus, itu berarti ujian buat kita. Karena apa? Itu dia, kita melihat ulama, ada yang anaknya tidak bagus, itu ujian buat dia. Jadi bukan ulama yang salah, bukan bapaknya yang salah, bukan ayah yang salah, mungkin anak yang salah. Seorang orang tua itu sudah mendidik anaknya dengan baik, sudah mendidik istrinya dengan baik. Kalau anak istrinya itu tidak baik juga, itu ujian buat kita. Insya Allah kita semua yang hadir di sini, insya Allah Subhanahu Wa Taala jaga selalu keutuhan rumah tangga kita, jaga selalu keutuhan persaudaraan kita, karena kita harus jaga hubungan tali persaudaraan kita agar apa? Agar nanti kita di dunia wal akhirah insya Allah kita bisa bertemu. Jadi kalau kita menjalin hubungan yang baik di dunia, keterbukaan, kita apa adanya, insya Allah nanti kita akan bertemu di yaumul akhir. Jadi pertemuan itu jangan semata-mata hanya untuk mendapatkan keuntungan di dunia. Jadi kita berkawan, bersaudara, apapun yang kita lakukan, kita niatkan karena Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita bisa bertemu di dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Insyaallah kita semua tergolong orang-orang yang dicintai oleh Allah dan dicintai oleh Rasulullah SAW, dan insya Allah kita akan mendapat Allah dan juga Rasulullah SAW. Saya mengucapkan banyak-banyak terima kasih atas kehadiran antum semua. Insya Allah dan pastinya kehadiran antum semua Allah Subhanahu Wa Taala yang akan membalas semua. Saya sekali lagi saya ucapkan banyak-banyak terima kasih. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, min syarri النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يحد حدهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب لمن يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربهم والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقال سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما اكتسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا
إنا سعنا وأطعنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أفضل ما الذكر فعبد الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله حي الموجود لا إله إلا الله حي المعبود لا إله إلا الله حي الباقي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمتها عليها النحيا وعليها النموت وعليها الرحمة إن شاء الله تعالى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وبارك وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم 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 وبحمده اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي ويكافئ مجيدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعل أوصنا سواء ما قرأناه من القرآن العظيم وما علمناه من لا إله إلا الله وما سمعناه من سبحان الله وبحمده وما صليناه على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بهذا المجلس هادية منا وسيلة ورحمة من مواحب فضلك نازلة وبركات الساملة إلى حضرة سيدنا وسفينا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح آبائهم وإخوانهم من الأنبياء والمرسلين وعلى كل من صحابة أجمعين ثم إلى أرواح خصوصا. Mari kita berdoa untuk para kedua orang tua kita yang telah meninggal dunia, para arwah guru-guru kita yang telah meninggal dunia, para arwah saudara-saudara kita yang telah meninggal dunia, dan para arwah tanda-tanda kita yang telah meninggal dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah Bismillah Usus Nabi Abdullah bin Salim. Fatihah Bismillah Usus Nabi Syahid bin Majajah. Fatihah Bismillah Usus Haji bin Ali bin Salim. Fatihah Bismillah Usus Muhammad Abdul Abdullah bin Salim. Fatihah Bismillah Usus Said Majajah. Fatihah Bismillah Usus Jasidin Tasir. Fatihah Bismillah Usus Salim bin Syari. Fatihah Bismillah Usus Salmah. Fatihah Bismillah Usus Ibrahim bin Mahmud bin Jawad al-Gurbi. Al-Fatihah Bismillah Usus Mama Ahmad Al-Waini. Al-Fatihah Bismillah Usus Ahmad Al-Waini. Al-Fatihah Bismillah Usus Abdullah bin Al-Waini. Al-Fatihah Bismillah Usus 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 Muhammad bin Ja'far al-Fas. Al-Fatihah Salim bin Ami Salim bin Muhammad bin Ja'far al-Fas. Nasr bin Salim bin Muhammad bin Ja'far al-Fas. Al-Fatihah Badiyah binti Muhammad bin Ja'far al-Fas. Al-Fatihah Al-Fatihah Ismail al-Usus Husin bin Syed al-Waini. Al-Fatihah Usus Ahmad. Al-Fatihah Ismail al-Usus Al-Fatihah Ismail al-Usus Al-Fatihah Ismail al-Usus Al-Fatihah Ismail al-Usus Ali al-Habshi. Al-Fatihah Ismail Muhammad al-Habshi. Al-Fatihah Ismail Abdul al-Habshi. Al-Fatihah Ismail Salim bin Dan. Al-Fatihah Ismail Ahmad bin Salim bin Dan. Al-Fatihah Ismail Nawaf bin Salim bin Dan. Al-Fatihah Ismail Tanggul bin Salim bin Jom. Al-Fatihah Ismail Umar bin Al-Atras. Al-Fatihah Ismail dari Al-Fatihah Ismail Al-Fatihah Ismail Al-Sinta Amin Sinna wa Qalaidus wa Qatang Islam Hasan Muhammad Al-Haddad. Nuh Al-Habib Muhammad Al-Habshi. Rahman Muhammad Al-Habshi. Al-Fatihah Bismillah minal muslim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat man istama'a huna bi sababihim ijdalahu sawaba jali kaminan ilahi wa ja'al nuru yas'a wa ta'ala bayna yaday. Allahumma ja'al hijaban lahu minan nar. Allahumma ja'al hijaban lahu minan nar. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu. Rabbana ighfir lana wa li akhwalina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah. A'udzu billahi minasy shaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا شاكرا حمدا نائما حمدا يوافي نعمه ومجيدا يا ربنا الحمد لله ينبغي لجلال وجهك الكريم ومن أجل سلطانه اللهم إنا نسألك السلامة في الدين والدنيا والآخرة وعافية في الجسد وجيدة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت يا الله ورحمة عند الموت يا الله ومغفرة بعد الموت يا الله اللهم هون علينا بشجرة الموت ونجاة من النار وعقبة الحساب اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وسخط العدي يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم يسر وتؤشر يا الله اللهم يسر وتؤشر يا رحمن اللهم يسر وتؤشر يا رحيم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم الله ونعم الوكيل ولا الله ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يقول قولي رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما ربي صغيرا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم افتح لي وافتح لنا أبواب الخير وأبواب السلامة وأبواب الصحة وأبواب النعمة وأبواب البركة وأبواب القوات وأبواب المغفرة وأبواب الرحمة وأبواب الرزق وأبواب العلم وأبواب الجنة يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم بحق الفاتحة وبسر الفاتحة وبالكرمة الفاتحة وبالقبول الفاتحة وبالإجابة الفاتحة يا دافع البلاء يا الله يا دافع البلاء يا رحمن يا دافع البلاء يا رحيم اللهم ادفعنا البلاء اللهم ادفعنا البلاء اللهم ادفعنا البلاء ارحمنا واهل الدعوة الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة اسمعي له خصوصا الحبيب بسم الله الرحمن الرحيم الحبيب علي شكرا شيخ الخطيب بسم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أتعلم بذكر الله طوله ما شاء الله لا إله إلا الله وبابه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شكر له الله ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم يقول شورا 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 ويقول ويشهد الذين يتهم بداني ثم يقول آيات الكرسي الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له في السماوات والأرض العظيم التي تدعون ولا بإذنه يعلم ما بين أيديكم ولا يهدون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يئده ما هو العلي العظيم ثم يقرأ بالنسبة لكم نسبة الملائكة من الذاكرين ولا شغل من كل أمر محظور كل المحظور من جميع شر تدرس بالله من عدونا والله من شر رسول الله إلا خير الله بمئات ألف الله الله والقوة إلا بالله العلي العظيم جناته لا تنقضي بمئات ألف الله الله والقوة إلا بالله العلي العظيم عظيمته لا تنساه بمئات ألف الله الله والقوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إن أراد وأرادني بشر من الجن والإنس والأنس والغير من المحرقات من بشر أو شيطان أو سلطان أو وسواس فرد نظر بكاش وقلوبهم بوسواس وأيديهم بفاس وأوبهم من الرجل إلا رأسي لا تشعل جدع ولا من جبال يطلع بمئات ألف لا الله والقوة إلا بالله العلي العظيم سر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الحمد لله بن علي الأحد الشيخ الرقيب بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين الصلاة والسلام عليك يا
خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسلناك رحمة للعالمين. وسلم رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. آمين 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 رب العالمين. الفاتحة الصحيح الرتيب وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه له بين يديه وما القوم لا يهدون بشيء من علم الله بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يهزمهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسوله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأطعنا ربنا وارحمنا مرة توبة لنا به واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء والسميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبحمد النبي. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبحمد النبي. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمعصية الله. بسم الله والحمد لله والخير والشر بالمعصية الله. بسم الله والخير والشر بمعصية الله. آمن بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. آمن بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر. يا ربنا اغفر عنا وهم الذين كان منا. يا ربنا اغفر عنا وهم الذين كان منا. يا ربنا اغفر عنا وهم الذين كان منا. يا ذا الجلال والإكرام متنا على دين الإسلام. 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 حسب الله أمر المسلمين شرف الله شر المعجين. حسب الله أمر المسلمين شرف الله شر المعجين. حسب الله أمر المسلمين شرف الله المؤمنين. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير. يا فرج الحم يا كاشف الغم يا من به يغفر ويرحم. يا فرج الحم يا كاشف الغم يا من به يغفر ويرحم. يا فرج الحم يا كاشف الغم يا من به يغفر ويرحم. استغفر الله رب البرايا. استغفر الله من الخطايا. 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 لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله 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 لا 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 إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والصلاة والكرم جدا وعظما كلمات الحق عليها النحيا وعليها النبوة وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمين آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والنار بسم الله الرحمن الرحيم فاتنا روح سيدنا وحبيبنا وسفينا ورسول الله محمد بن الله صلى الله عليه وآله وسلم وإلى وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته ثم إلى روح سيدنا مهاجرين إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الواجب مقدم محمد بن علي بعلوي وأصولي وأبرم أن الله يعلي درجاتهم من جنات وإن يعيدوا علينا من بركاتهم وأسرارهم وجر أنوارهم وعلومهم بالدين والدنيا والآخرة الفاتحة سبحكم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الفاتحة إلى أرواح سيدنا أرواح سادتنا وصوفية محققين وعلماء العالمين وأيمانا كانوا من مسالك الأرض إلى مقربها أن الله يعلي درجاتهم بالجنات ويعلي الدرجات عليهم بركاتهم وسرارهم وأنوارهم وأنوارهم وعلومهم بالدين والدنيا والآخرة الفاتحة حسبكم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة إلى أرواح سيدنا وابن إرسال وغوث إبان وبلاد حبيب عبد الله بن العظيم الحداد صحيح مرتي وصولهم مغفورهم أن الله يعلي الدرجات من جنات ويعلي الدرجات من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم بالدين والدنيا والآخرة الفاتحة حسبكم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الفاتحة أن الله يحفظه ذاتا وجوارا ومسافرين من المسلمين والبركات المجمعين أن الله يحبهم سلامة ويسرودهم إلى أوطانهم سامرا العالمين المحفوظين المرزقين بالخير ولطف وعافية وأن الله يعطي أحلامنا بطاعة الله ويصفي أمورنا
ويشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وأن الله يجنبنا فتنة وميحانا ما ظهر منها وما بطن، ثم إلى أرواح أمواتنا خاصة وأموات المسلمين أجمعين أنات وحسن الخاتمة عند الموت العافية، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم بالدخول والإجابة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا. مولانا يا سامع برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا. مولانا يا سامع دعانا بحرمة محمد بلغنا منانا. مولانا يا سميع دعانا برحمتك يا ربي لا تخرجنا. إن أخضعنا أو حظ دهانا أيقصي ضرانا غيرك يا مولانا. مولانا يا سميع دعانا برحمتك يا ربي لا تخطع رجانا. إما امرؤ أحيانا أو ظهر أنانا لنرجو من جانا إلى من مولانا. مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا. برجوك مولانا أظهرنا أدفعنا فامنون يا مولانا بفضلك لا تنسانا. مولانا يا سميع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا. إلهي واحمد حمانا ودمر من عادانا بفضلا وإحسانا لأقصانا وعدنانا. مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا. ربي اسمعك سقوانا وعجب ربي دعانا. جمل وجد مرعانا ولا تعيب مسعانا. مولانا يا سميع دعانا برحمتك يا ربي لا تقطع رجانا. مولانا يا سامع دعانا بحرمة سيدنا تقبل دعانا. مولانا يا سامع دعانا برحمتك يا ربي
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. حمدا شاكرين حمدا نائمين حمدا يؤدي نعمه يكبر به يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ومن عجب سلطانه. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين الدنيا والآخرة وعافية في الجسد وجنة في العليم وبركة في رزقه وتوبة قبل الموت يا الله رحمة عند الموت يا الله ومغفرة بعد الموت يا الله. اللهم حوّن علينا في سكرة الموت ونجاة من النار وعن الحساب. اللهم يسر وتؤشر يا الله. اللهم يسر وتؤشر يا رحمن. اللهم يسر وتؤشر يا رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. آمين آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah, wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب أو الحزن إذا شئت سهلا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تكون لنا لكل عسر يسرا ولكل هم فرجا ولكل داء دواء ولكل نقم شفاء وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Al-Mukarram Al-Mukarram Sahibul Bait Al-Ustaz Fikri Muhammad. Fikri aja. Oh, Zainal Fikri. Allah sehatin selalu badannya. Amin. Gampangin rezekinya. Amin. Begitu juga kepada saudara-saudaraku yang lain yang nyebutnya nggak semuanya dah. Ya kalau semuanya habis ngomong kok diikutin mulu gitu. Ya emang nggak? Ya. Itu betul. Bukan hanya ngomong, dia bilang betul. Sehat badan, luas rezeki. Amin, amin. Yang lebih terpenting lagi, hadirnya kita di sini membuat senang Rasulullah. Membuat senang orang tua kita yang telah meninggalkan kita. Kenapa? Karena pada hari ini dia merasa mendapat kiriman paket yang luar biasa, yang memang lagi sangat amat banget benar betul dibutuhkan oleh mereka. Begitu? Hah? Begitu nggak? Jadi itu dari mana begitu? Ada dalilnya nggak? Ya orang ini harus nyari dalil baik, ya nggak? Kalau dalil udah banyak banget sih lo hitungnya. Hah? Saya nanti. Mas bukan dah. Naman Salim. Salim bin Asad al-Bakar. Lalu salah ini kan. Ini Bogor. Jakarta. Tanah Abang. Tanah Abang. Wah, anta sama Syafiq Belfast, wah Rasid Belfast, apa ente? Tambulan. Kasih. Oh, Syafiq Rasid. Buah banyak. Sudah, kita lanjut. Untuk hari ini sebelum Al-Fakir ngomong, kita kedatangan Al-Mukarram yang mulia Kiai Al-Ustaz Kiai Muhyiddin dari Gondrong Seberang ya? Iya, Seberang. Selaku pimpinan Pondok Pesantren Riyadul Muta'allimin, Riyadul Habaib, Riyadul Mubtadi'in. Riyadul Mubtadi'in. Ini yang berkecimpung terus dari masih muda, kerjaannya begitu aja, dakwah dari tahun ke tahun sampai sekarang. Begitu juga kita kedatangan pada malam hari ini Al-Ustaz Muhammad Iqbal, Profesor. Oh ketawa?
Profesor huruf makharajul huruf, keluarnya huruf bahasa Al-Quran. Nah ini dia ada profesornya, karena memang yang harus ngajar huruf hijaiyah itu makharijul huruf al-Arabiyah Al-Quran itu mesti orang yang pakar, enggak? Tuh bener dia lagi dengerin anak mulu Ada katanya apa segala macam. iya bener. Tuh ada. Begitu salim ya, salim kan? Salim. Apa yang bunyi tuh? Kayaknya yang bunyi tuh. Di mana ya? Yang bunyi. Apaan? Lu pada ngomong kayak kesima ada apa nih? Ada apa nih? Dengar nggak? Bagusnya kalau dengar kan. Nah, yaitu Al-Ustaz Muhammad Yaqbal Baladisa, nama asli Ismul asli dari Wondurung Wurudek. Wondurung. Nanti kita bisa belajar sholat, insya Allah dengan dia doakan ya, amin. Biar urusannya gampang, amin, amin. Emang udah gampang sih, biar apa gampang lagi, amin. Ya enggak? Terusin ya, terus. Oh, boleh Singapura. Alhamdulillah. Garuda. Singapura Airlines. Alhamdulillah. Biar makbula. Amin. Ya, tapi nggak banyak dulu ngomongnya, lantaran dikit. Nah, sekarang kita belajar sholat dulu dah. Sebab sholat ini inti daripada urusan daripada yang lain-lainnya. Sehingga Nabi dikatakan kalau sholatnya beres, semua urusan beres. Kalau sholatnya belum beres, berarti semuanya kagak beres. Nah, sholat itu ada aturannya yang Allah berikan kepada kita melalui kekasihnya yaitu Rasulullah. Aturannya ada, caranya. Jadi nggak boleh dirubah-rubah. Bagaimana itu bacaan surah Fatihahnya, bagaimana at-tahiyyatnya, bagaimana rukunnya, takbiratul ihram. Sebelum kita mengerti betul, apalagi kita daripada ma'ani, arti-arti daripada bacaan sholat. Ini kalau kita mengadakan sengsus dari Sabaang sama Roke'e, kita pilih orang-orang itu mungkin yang ngerti bacaan-bacaan sholat bisa kehitung saudara. Kadang-kadang kita udah punya anak 5, hajinya udah 5 kali, umrohnya udah 5 kali, ya bini juga dibegi kan nggak boleh, ya nggak? Sholatnya masih salah. Nah, kalau kita belum bisa sholat yang benar, maka tinggal salah kesibukan yang lain, nuntut ilmu yang lain, kecuali dia kejar mengenai masalah sholatnya. Begitu. Coba kalau misalnya sholatnya itu beres, ya urusannya semua jadi kagak beres, hajinya kagak beres, umroh kagak beres, apalagi tadi. Tadi saya sebut 3 kan, umroh kagak beres, haji kagak beres, apalagi. Urusan lainnya nggak beres. Nah, itu yang pertama. Istri gak beres. 5 yang kagak beres. Nomor ada. Ini Ustaz, Masya Allah nih. Dengerin tahu. Jadi gak ada yang punya 5. Iya beres. Iya gak beres kalau punya 5 mah. Orang suruhnya 4 doang. 5. Lompat boleh. Itu 4 juga kalau misalnya dia sanggup. Ya enggak? Kalau kagak sanggup, ya jangan kawin gitu aja. Baik yang belum kawin, anak muda weh. Kalau kagak sanggup, kawin jangan sanggup apanya, sanggup fulusnya. Kan ada kriterianya. Rukun daripada nikah kita harus mengeluarkan mahar.
Mahar itu kan harus kemauan daripada calon kita. Mintanya berapa? Kalau dia minta 1 juta, duitnya kagak ada. Utang. Kapan bayarnya? Utang. Boleh utang nih. Utang Dan 10 kali. dia kagak mau kalau utang, mintanya cash. Oke dah, 50 juta lah. Waduh masih berat juga. Nah, jadi jangan kawin dulu dah. Ntar kalau dia kawin ntar jadi malapetaka. Ya enggak? Terus kewajibannya lagi apa? Dia kudu beliin rumah. Walaupun rumahnya itu hanya sekedar kontrakan. Itu kewajiban hak suami kepada istrinya. Ini kagak nebeng sama orang tuanya. Orang tuanya kamar segitu belah 2. Di emperan lagi. Nah, ditambahin, bukan aneh yang nambahin ya. Ini Ustaz nih, Ustaz tuh. Biasanya di emperan gitu. Ini bagaimana? Beri angin doang. Beri angin. Kalau kagak dia nebeng sama bapaknya, mama aslinya, dia menebeng sama mertuanya. Ya, namanya jahdul bala yang begini mah. Udah dapurnya aja di belah ke kamar. Ya. Dapur di kamar itu. Kan seru kagak jadi? Nah. Oh, iya, ya enggak? Aku di mana dong, Beb? Mau kawin? Cari kesibukan. Nuntut ilmu aja juga udah lupa. Ya enggak? Kayak begitu. Enggak, tentang tenteng. Udah cukup menjadi suatu pembelajaran buat kita orang yang udah pada kawin. Tuh lihat, waduh, sangsaru. Udah gitu kerjaan kagak, anak nongol dulu. Ampun dah, ini namanya adab. Bala ad-dunya, bala artinya cobaan atau siksaan boleh. Bala ad-dunya, siksaan dunia, belum lagi di akhirat bakal ditanya semuanya. Habis yang udah terlanjur gimana? Yang udah terlanjur banyak. Ngomong dulu. Jalanin. Yang udah terlanjur banyak berdoa, ya, minta ampun sama Tuhan sambil kita kerjain lah. Ya sekedar buat pagi 20.000, siang 20.000, sore 20.000 buat istri kita. Nah, ente 20.000, jadi 60.000 tambah 60.000 berarti 120. Jadi sehari ente kudu keluar nyari duit 100 karena harus nafkah wajib kita kasih makan istri kita. Ukuran maaf nasi bungkus. Nah, 25 kan? 25 sekarang mah. 25? Iya. Nambah lagi aja. Nah kalau bicara dari tadi yang bilang anda kagak ngomong dulu dari tadi begini-begini aja gitu nggak kemudian belajar. Nah urusannya jadi ngomong dulu aneh. Nah udah cukup di sini kita dengerin dulu kita belajar. Nah mari kita niat belajar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sayyidina Muhammad. Wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina min ladunka rahmatan وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا تعلم يا نويت التعلم والتعليم والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة لله تعالى بسر الفاتحة. Ada Ustaz Muhammad Iqbal dari Gunung Hudik lagi falyatafaddal mashkura. Please come here. Be a good man, please. Nah, dengar dulu ya. Kita balik lagi. Itu lah situ. Bahwa ini boleh itu apa? Gawat. Ini udah
Mau hangat Ini dong. hangat, ini hangat. Bukan hangat, dingin. Dingin. Jadi kasih hangat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa ta'ala nafa'a bihi wa amadana bi asrarihi wa bi ulumi masyayikhina bid darain amin. Amin. Ini ngomong apa? Alhamdulillah, kita puji Allah Subhanahu wa taala karena pada malam hari ini yaitu Lailatul Ahad pada malam Minggu dengan wasilah guru kita Al-Ustaz Zainal Fikri kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mulia ini dengan rangkaian acara yang tadi sudah dilaksanakan. Mudah-mudahan perkumpulan kita pada malam hari ini mendapatkan perkumpulan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan apa yang tadi telah dibaca Nanti setelah ente, Kiai. Oh, siap. Siap. mudah-mudahan apa yang tadi kita telah baca daripada pembacaan yang tadi sudah dibaca, karena kalau nggak dibaca nggak dikatakan yang mana-mana dibaca. Ya, mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Datangnya kita dari rumah ke tempat ini kita membawa hajat yang begitu banyak. Mudah-mudahan kebutuhan hajat kita dapat terpenuhi, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat serta salam tak lupa selalu kita aturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW sebagai panutan kita, ikutan kita, kecintaan kita, kesayangan kita. Dan alhamdulillah pada saat ini kita berkumpul bersama zuriat Nabi Muhammad SAW, para anak cucu keturunan Nabi Muhammad SAW, yang dengan sebab lantaran mereka kita punya tempat aman. Alhamdulillah. Bakat man ra'ahum aw ra'a man ra'ahum. Beruntung bagi orang yang bisa melihat mereka, yaitu para aulia Allah Subhanahu wa taala, orang-orang yang begitu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, atau kalau mereka tidak bisa atau tidak mempunyai kesempatan untuk melihat mereka, mereka bisa melihat orang yang pernah melihat mereka. Alhamdulillah. Pada malam hari ini kita banyak melihat orang-orang begitu dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dengan wasilah mereka segala hajat kita bisa disampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak banyak lebar karena ini juga amanat dari guru kita bersama Al-Habib Fuad bin Syekh Al-Jadri agar kami membacakan sebuah kitab yang berjudul Adhkarus Shalah, bacaan-bacaan salat yang memang pada diri kita pribadi salat merupakan kewajiban bagi setiap individu. Sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta." Sesungguhnya salat itu bagi setiap individu merupakan suatu kewajiban dari Allah Subhanahu wa taala yang apabila kita tinggalkan maka konsekuensinya adalah neraka jahanam. Nauzubillah wal iyadu. Dan alangkah bagusnya mungkin pada saat ini, mungkin kita telah melaksanakan yang namanya sholat. Betul? Betul? Dan dari zuhur, asar, maghrib, isya, dan subuh kita telah menjalankannya. Namun, sudahkah sholat itu memberikan bekas di dalam hati kita? Atau sholat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Karena mungkin kita masih banyak kekurangan ilmu yang belum kita ketahui di dalam menjalankan ibadah sholat tersebut. Karena Sahibul Zubat mengatakan wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Siapapun orangnya apabila mereka menjalankan satu ibadah yang tidak mempunyai dasar yaitu ilmu, maka amalnya ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala sia-sia. Enggak diterima apapun ibadahnya, baik yang sunnah, yang wajib dan lain sebagainya. Jika tidak mempunyai dasar ilmu, maka amalnya itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya sudah sepatutnya bagi kita umat Nabi Muhammad SAW yang mempunyai keistimewaan di sisi Allah Subhanahu wa taala, agar hendaknya kita melaksanakan kewajiban kita sebagai thalibul ilmi, sebagai penuntut ilmu. Karena
kewajiban menuntut ilmu merupakan perintah dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Thalabul ilmi fardhun ala kulli muslimin wa muslimatin. Menuntut ilmu itu hukumnya sangat amat banget begitu wajib bagi kita umat muslim dan muslimah. Karena dengan ilmu itu kita bisa mengetahui kualitas ibadah kita. Kualitas ibadah kita, kualitas sholat kita, sampai sejauh mana kedekatan kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam sholat. Kita ingin sholat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ingin mempunyai sholat kita mempunyai nilai di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan sholat kita banyak kekurangannya. Oleh karena itu pada malam hari ini insya Allah sekilas kita akan membacakan sebuah kitab Adkarus Sholat yang kita akan baca insya Allah dari mulai suratul Fatihah sama tahiyatnya aja. Karena kalau kita baca dari awal mungkin nggak kebagian waktunya buat guru kita Ustaz Muhyiddin. Tapi saya menghimbau buat pribadi saya dan antum semuanya, bagi antum yang mempunyai keluasan waktu, fadhol silahkan datang ke guru-guru yang mereka benar-benar mempunyai keilmuan di dalam ilmu sholat. Silahkan tuntut ilmu kepada mereka, baik dari ilmu yang wajibnya maupun yang sunnahnya, baik dari makharijul hurufnya maupun gerakannya. Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Sallu kama ra'aitumuni usolli." Sholatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku sholat. Kita kepengen sholat kita seperti sholatnya baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana kita tahu sholat yang kita kerjakan seperti sholat Nabi Muhammad SAW? Kalau bukan kita datang ke majelis taklim, kalau bukan kita datang kepada guru-guru yang mereka benar-benar menguasai daripada ilmu sholat. Jadi bagi kita yang mempunyai keluasan waktu, silahkan datang kepada guru-guru. Di sini ada Ustaz Muhyiddin, di sini ada guru kita Ustaz Zainal Fikri, atau ada guru kita yang guru kita bersama Al-Hadud Fuad bin Syekh Al-Ghazali. Kita datang kepada mereka, kita minta bimbingan mereka agar kita mendapatkan asar daripada mereka, ilmu yang mereka dapatkan daripada guru mereka. Ya, jadi ya, yang nanti kami akan bacakan yaitu kitab yang bernama Adkarus Sholat yang mohon maaf Al-Fakir belum bawa. Tapi nanti insya Allah di pertemuan yang akan datang, kalau misalnya kita punya umur panjang, ya, nanti kita akan sediakan itu kitabnya. Jadi nanti kita akan kaji bersama, kita akan mutolaah bersama, kita akan murojaah bersama. Mudah-mudahan dengan berkahnya kumpul kita pada malam hari ini dalam rangkaian acara ditambah dengan thalibul ilmi, mudah-mudahan amal ibadah kita bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebab menuntut ilmunya kita. Baik, langsung aja kita baca suratul Fatihah berikut dengan maknanya, berikut dengan artinya, dan dilanjutkan dengan tasyahud, yaitu at-tahiyyat al-mubarakat dan seterusnya. Namun yang kami bacakan di sini hanya sekedar rukunnya aja, ya, tidak dengan sunah-sunahnya, karena kalau kita baca dengan sunahnya mungkin terlalu lama. Setuju? Iya bang, nah itu kayaknya apa jangan-jangan tangkinya miring nih? Iya, karena emang dari tadi tangki kita miring juga nih. Ya kita baca lanjut ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung kepada Allah dari gangguan syaitan yang dilontar, syaitan yang terkutuk. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji tertentu bagi Allah, pemilik dan pemelihara semesta alam. Ar-Rahmanir Rahim. Allah yang Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Maliki Yaumiddin. Yang memiliki hari pembalasan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau sajalah kami menyembah.
kepada Engkau sajalah kami menyembah. Dan hanya kepada Engkau sajalah kami mohon pertolongan. Hanya kepada Engkau sajalah kami mohon pertolongan. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Tunjukilah kami jalan yang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Jalan yang Engkau telah beri nikmat atas mereka. Jalan yang telah beri nikmat atas mereka. Para nabi, para siddiqin, para syuhada, dan para salihin. Ghairil maghdubi 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim. Bukan jalan orang-orang yang dimurkai atas mereka. Bukan jalan orang-orang yang dimurkai atas mereka. Orang-orang Yahudi. Orang-orang Yahudi. Waladdallin. Dan bukan pula jalan orang-orang yang sesat. Orang-orang Nasrani. Rabbighfirli. Amin. Rabbal alamin. Nah, itu dia pembacaan suratul Fatihah berikut dengan artinya. Alhamdulillah. Abi Abdullah bin Abi Haddad beliau mengatakan sholat itu ada dua. Sholat itu ada dua macam. Yang pertama sholat zahir dan yang kedua adalah sholat batin. Apa itu sholat zahir? Sholat zahir itu adalah bacaan kita, gerak-gerik kita, itu yang dinamakan sholat zahir. Yang antum bisa lihat ya. Dan ada juga yang namanya sholat batin. Apa itu sholat batin? Tadabburul ma'na. Renungan kita dalam bacaan yang kita baca. Sehingga dengan renungan apa yang kita baca, itu menambah kekhusyuan di dalam sholat. Sehingga itu yang menyebabkan sholat kita membekas dalam hati kita. Sehingga gerak-gerik kita dipantau oleh Allah Subhanahu wa taala dan terjaga dengan lantaran sholat tersebut. Inna sholata tanha 'anil fahsya wal munkar. Sesungguhnya sholat itu akan mencegah orang yang mengerjakannya daripada perbuatan keji dan munkar. Jadi alhamdulillah, mudah-mudahan senantiasa kita laksanakan taklim kita, khususnya di dalam sholat, biar kita lebih tahu lagi sholat yang kita laksanakan berikut artinya. Mungkin kebanyakan dari kita, mohon maaf, mungkin kebanyakan dari kita sholat hanya sekedar menggugurkan kewajiban. Betul? Nah, kalau kita ditanya nih satu-satu, sholat itu apa artinya, yang kita baca apa artinya, mungkin sebagian kecil dari kita hanya beberapa orang yang tahu. Mungkin. Padahal kalau bukan karena dua lantaran sholat itu, sholat kita nggak bakal bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya penting banget yang namanya menuntut ilmu. Jangan lepas dari yang namanya dari majelis ta'lim. Ibadah kita belum tentu diterima. Ibadah kita belum tentu sempurna. Tapi dengan lantaran berkahnya kita datang di majelis ta'lim, berkahnya kita duduk di hadapan guru, berkahnya kita menuntut ilmu, amal kita yang tadi banyak kekurangan, banyak kesalahan, Allah tutupi semua itu dengan lantaran sebab kita menuntut ilmu. Makanya dahsyatnya luar biasanya majelis ta'lim. Dahsyatnya luar biasanya orang yang menuntut ilmu. Bukan cuma karena lantaran ukhrawi doang, duniawi dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Talabul ilmi takaffalallahu rizki. Kita butuh yang namanya rezeki, baik rezeki zahir maupun rezeki batin. Ya. Orang yang menuntut ilmu dijamin rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Dijamin. Ini kita nggak tahu nih, datang kemari disediain apa kita nggak tahu. Betul? Di dalam benak pikiran kita nggak tahu disediain minum, disediain kita nggak tahu minum yang sejenis apa, kita nggak tahu. Tapi berkahnya kita nuntut ilmu di sini sediain tuh air, teh, segala macam. Ada dong, harus ada. Karena teh kita minum ini. Kita nggak tahu. Itu jaminan dari Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang menuntut ilmu. Ya, jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka saya menghimbau diri saya pribadi dan antum semuanya, ayo sama-sama kita makmurkan yang namanya majelis ta'lim. Kita datang di mana di situ ada majelis ta'lim. Ya, terutama majelis ta'lim yang membimbing kita ke jalan Allah Subhanahu wa taala.
terutama majlis taklim yang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita semakin dekat kepada Allah, hati kita semakin lembut di sisi Allah, gerak-gerik kita, akhlak kita, kepribadian kita semakin menjadikan diri kita pribadi yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Ya. Jadi itu tadi pembacaan surah Al-Fatihah, berikut dengan artinya dan dilanjutkan dengan tasyahud. At-tahiyyat, sejahtera, al-mubarakah, kebaikan yang senantiasa bertambah, as-salawat, rahmat, at-tayyibat, kebaikan, lillah, kepunyaan Allah. Assalamu alayka, sejahtera atasmu, ayyuhan nabiyyu, wahai nabi, wa rahmatullahi, dan rahmat Allah, wa barakatuh, dan kebaikan dari Allah, yang senantiasa bertambah-tambah atasmu. Assalamu alayna, dan sejahtera atas kami, wa ala ibadillahi salihin, dan hamba-hamba Allah yang saleh. Asyhadu an la ilaha illallah, aku yakin bahwa sesungguhnya tidak ada yang disembah dengan sebenar-benarnya melainkan Allah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan aku yakin bahwasanya Nabi Muhammad utusan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, limpahkanlah rahmat atas junjungan kami Nabi Muhammad, wa ala ali sayyidina Muhammad, dan atas keluarga junjungan kami Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Nah, itu dia bacaan suratul Fatihah dan juga tasyahud yang merupakan rukun qauli di dalam salat. Alhamdulillah. Akhir daripada pembacaan kitab Al-Fakir Muhammad Iqbal, mohon maaf atas segala kekurangan, mohon maaf atas segala kekhilafan. Mohon maaf juga tidak bisa menyebutkan nama satu persatu karena mungkin tadi juga udah disebutin satu-satu. Karena kalau kita sebutin satu-satu juga nggak cukup sampai jam 1 ya. Tapi insya Allah mudah-mudahan orang-orang yang hadir di majlis ta'lim ini Allah tinggikan derajat. Amin. Allah kabulkan segala hajat kebutuhan. Dan mudah-mudahan Allah ampuni segala kesalahan dan dosa-dosa kita. Amin ya rabbal alamin. Kurang lebihnya Al-Fakir mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dosa Kiai Izin bin Muhammad. Sallu alaihi Allahumma salli alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina syafiina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alus sahba awil hazna idza syi'ta sahla.
Alhamdulillah. Pada malam hari ini kita berada di tempat yang mulia, di Majlis Taklim, Majlis Taklim dan Zikir, pimpinan guru kita Ustaz Zainal Fikri atau Ujif Walia. Masya Allah. Kita doain nih, beliau panjang umur dan walafiat, istrinya bertambah sehat. Amin. Tambah panjang umur. Amin. Mudah-mudahan Allah berikan segala urusannya dimudahkan, digampangkan oleh Allah. Amin. Allah mayassir wa la tu'assir. Kemudian di samping saya Habib Salim. Syekh Salim, Syekh Salim bin Nasir Salim, Masya Allah. Doakan, udah nikah ya? Belum, doain ya, punya istri. Antum habis, semoga Fauzi, lah. Aziz Fauzi. Haji Boji, Habib Asgad. Di sini ada Habib Abdurrahman Ayyib, alhamdulillah. Ada Habib yang mulia orang tua beliau, yaitu Habib Fuad bin Sunnah Gadri yang tadi yang sudah mukadimah Al-Fakir amal dari beliau. Mudah-mudahan kita hadir di sini sama-sama menuntut ilmu, sama-sama belajar. Al-Fakir dari rumah, dari kemari niatnya untuk belajar ilmu. Insya Allah. Juga yang mulia Habib Abdul Hadi bin Abdul Bari terus di hadapan kita juga ada Ustaz Syaki, ada Ustaz Denny dan lain-lainnya. Tidak bisa disebutkan satu-satu, namun tidak mengurangi rasa ta'zim dan hormat Al-Fakir kepada jamaah yang hadir pada malam hari ini. Al-Fakir hanya amar dari Al-Fakir punya guru, yaitu Al-Habib Al-Habib Fuad bin Habib Syekhan Al-Gadri. Beliau senantiasa membimbing Al-Fakir setiap hari di Majlis Muhajirin dari jam 2:30 sampai jam 5:30. Alhamdulillah pas sampai di rumah maghrib setiap hari kecuali yaumul ahad. Yaumul ahad Al-Fakir utlah, karena di sana juga utlah. Fakir kalau hari ahad itu ke Kuitang. Ya, mudah-mudahan insyaallah kita kumpul sama ahlul baitnya Rasulullah, diberkahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fakir hanya menyampaikan, menyambung daripada guru kita yang mulia Al-Ustaz Iqbal. Beliau tadi menyampaikan tentang masalah ilmu, penting banget katanya ilmu, penting betul, apalagi makharijul huruf. Al-Fakir beliau banyak belajar sama beliau. Alhamdulillah, bahkan tiap hari, tiap malam saya selalu menanya kepada beliau, selalu bertanya kepada beliau, dan memang diasuh pada oleh guru kita yang mulia Habib Fuad dari semenjak tamat SD sampai sekarang. Maka wajar kalau dia udah punya titel profesor. Insyaallah wajar. Kenapa? Karena memang udah belajar. Ilmu itu nggak gampang. Pada malam hari ini yang disampaikan tentang masalah ilmu. Ilmu itu memang dimustaq daripada ain, lam dan mim. Ain itu adalah mustaq diambil daripada ilyin. Jadi kalau orang ilmu itu jaminannya surga ilyin. Siap yang diucapkan, yang dilontarkan ini dilemparkan itu catatan terus malaikat ke surga ilyin. Kedua, mimnya muluk. Jadi orang kalau nutimu muluk itu di atas. Muluk itu tinggi, kalau layangan tuh muluk tinggi ya, di atas adanya muluk. Bagus kalau muluk diangkat. Kenapa? Karena Al-Quran mengatakan yarfa'illahu alladziina aamanu minkum mutulima darajat. Ya. Jadi Allah akan angkat, pantas tinggi, jadi seperti raja. Jadi kalau orang punya ilmu itu nanti seperti raja. Kenapa? Lebih dahulu masuk surganya. Ketiganya lutuf, latif. Jadi kalau orang punya ilmu itu lembut, nggak keras hatinya, lembut menghadapi segala macam ujian. Bahkan dicabut nyawanya juga dengan lembut, bagaikan rambut yang ada di adonan tepung, ya, dicabut dengan gampang. Dicabutnya itu enggak susah. Ya mudah-mudahan kita ada semua tuh, ya, ain dari ilyin, dapat juga ilyin. Kedua kita muluk seperti raja, ditingkatkannya oleh Allah SWT di akhirat nanti. Kemudian ya mendapat latifun, mendapat lutuf dari Allah Subhanahu wa taala. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu may yasha. Kemudian tentang masalah belajar, memang Syekh Ibnu Ruslan dalam kitab subatnya fakulul man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Fakulul man, setiap orang bi ghairi ilmin, tanpa didasarkan ilmu,
Ya'malu dia beramal, dia berbuat. Amaluhu, amal-amal perbuatannya la tuqbalu, tidak terima. Betul kata Ustaz Iqbal tadi, kalau kita nggak belajar ilmu itu sia-sia. Bahkan satu syiddah aja, satu baris aja bacanya salah itu nggak sah. Ya. Misalnya iya karena kedua iya karena itu nggak sah. Maka harus dengan syiddahnya huruf ada. Seperti anak-anak yang dari TK ini rata-rata saya masuk ke pesantren itu mengucap bismillahnya nggak bisa. Bismillahirrohmanirrohim atau gitu, itu kan salah. Nah itu kalau sampai tua seperti itu, yaitu rusak, ya, ibadahnya rusak. Saudara yang sama dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, sedikit mengambil dari kitab yang bernama Risalah Dua Ilmu. Risalah Dua Ilmu adalah yang disusun oleh Al-Sayyid Utsman bin Abdullah bin Abil bin Hayya Al-Alawi. Beliau menerangkan dalam risalah dua ilmu ini ada ilmu dhar, ada ilmu nafi. Ya kita jangan di ilmu dhar deh ya. Kita walaupun ngaji dhar kudor tapi ilmu jangan dhar. Ya, arti dhar kudor ngaji di rumah, tapi ilmunya jangan dhar. Ya, gitu. Kenapa? Karena ilmu dhar ilmu yang sesat. Dijelaskan di kitab Risalah Dua Ilmu, Al-Habib Husain menjelaskan sabda Nabi SAW, huduru majlisi ilmin afdalu min salati alfi rakaatin wa iyadati alfi mariyadin wa suhudi alfi janazatin. Hadir di majlis ilmu terlebih afdal daripada bersembahyang 1000 rakaat. Pernah 1000 rakaat? Belum pernah baca ya? Dan menengok 1000 orang sakit. Pernah datang-datang ke rumah sakit itu tengokin orang sakit 1000 orang? Belum pernah. Dan sembahyangkan 1000 jenazah. Kita dari semenjak mulai balik mungkin belum dapat nyalatin jenazah sampai 1000, belum kali. Jarang-jarang ya. Maka berkata setengah sahabat, ini sahabat Nabi, apakah itu terlebih afdal daripada membaca Quran? Artinya afdal mana? Hadir doang di majelis ilmu, cuman hadir doang itu tanpa megang pulpen, tanpa megang buku, cuman ya menyimak atau mendengarin itu seorang yang memberikan nasihat atau mau'izah. Dengan baca Quran bagaimana? Afdal mana tuh kata sahabat? Lalu Nabi menjawab, ya, apakah menjadi manfaat membaca Quran? Hanya itu dengan ilmu adanya. Jadi baca Quran juga harus dasari ilmu. Baginda Nabi menjelaskan rubba qari'il Quran wal Qur'anu yal'anu. Bahasa kitanya itu banyak banget. Rubba itu banyak, rubba qari'il Quran, banyak banget para pembaca Quran, tapi bukan Quran memberikan pahala, Allah memberikan pahala, bukan. Bahkan wal Qur'anu yal'anhu, Quran itu melaknat, nyumpain bagi orang yang bacanya kagak bisa. Ya, maka kalau kita nggak bisa, kudu apa? Kudu belajar. Kalau kita udah belajar masih nggak bisa juga, itu dimahfuz. Kita udah belajar tapi kita susah mengucapkan bod, mengucapkan fa, mengucapkan qaf, mengucapkan ha, susah. Muhammad misalnya, susah banget. Alhamdu diucap alhamdu. Tapi kalau dia belajar terus sampai dia mati dia belajar, kagak bisa itu huruf yang pas dibaca sama dia itu gugur dosanya. Dosanya diapain? Dihapus sama Allah, ditutup, ditipek. Jadi dia nggak punya dosa kalau dia masih mau belajar. Jadi yang dosa ini kalau dia sudah ya merasa bisa, dia nggak mau belajar lagi, itu hukumnya dosa. Tapi kalau dia masih mau belajar sampai tua seumur apapun, dia itu terhapus dosa-dosanya yang tadi dia tidak bisa. Kemudian dan sabda Nabi SAW, man kharaja fi talabil ilmi fahuwa sabilillah hatta yarji'a. Barang siapa ya keluar dari rumahnya
berjalan qasdnya, atau qasd itu maksudnya menuntut ilmu, maka diberi pahala baginya orang yang berjalan fisabilillah hingga ia pulang ke rumahnya. Kalau dia mati syahid. Mati syahid. Ya, apalagi dia belajarnya sama ahlu baitnya Rasulullah SAW, sama keluarga Nabi. Ya, sebagaimana tadi saya catat dari kitab Masrur Rawi, kalau Nabi SAW, hubbi, ya, ahli baiti, orang yang cinta kepada keluargaku, bahkan dia belajar kepada keluargaku. Apa katanya? Apa kata Nabi SAW? Ya, nafi'un fi sab'ati mawatina, ya, ahwaluhunna azimah. Orang yang cinta Nabi, belajar sama keluarganya Nabi, belajar sama cucunya Nabi, itu katanya manfaat di 7 tempat. Ya, jadi kalau kita belum punya masyayikh, belum punya guru, cari guru ahlul baitnya Rasulullah SAW. Itu ada manfaat 7 tempat. Bahkan 7 tempat ini katanya ahwaluhunna azimah. 7 tempat ini adalah sangat agung, sangat besar manfaatnya. Yang pertama, kalau kita belajar sama keluarga Nabi, pada zuriyah Nabi, yang pertama manfaatnya indal wafa, ketika mati. Kalau kita mati itu matinya husnul khatimah. Masya Allah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah husnul khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah husnul khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah husnul khatimah, ya Allah husnul khatimah. Kalau khatib Jumu'ah itu dibaca Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min syarril akibati wa su'il khatimah. Masya Allah, paling beruntung tuh husnul khatimah. Biarpun kita bodoh gimana, walaupun kita belum bisa ngaji, belum bisa baca Quran, belum bisa sholat, tapi kalau kita belajar sama keluarga Nabi, sama ahlu baitnya Nabi, itu maka jaminannya kalau kita matinya husnul khatimah. Untuk pergi, insya Allah. Kedua, indal qabr, ya, 7 tempat. Pertama ketika mati, kedua ketika dia dikubur, nggak disiksa. Subhanallah, kalau kita belajar sama keluarga Nabi, di kuburan nggak disiksa, dosa-dosa kita diampunin tuh, rontok semua. Ketiga, indal ba'ats, ketika dibangkitkan dari kubur, nanti dalam keadaan itu telanjang, bangkit dari kubur telanjang. Kalau kita belajar sama ulama itu, insya Allah kita nggak keder di sana, langsung kita menjurus kepada pintunya surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keempat, indal kitab, ketika kitab kita, catatan amal kita itu dilemparkan nanti oleh malaikat ke kanan atau ke kiri. Itu kalau kita belajar sama keluarga Nabi, jaminannya yang nerima buku amal di tangan kanan, bukan di tangan kiri, bukan di punggung. Untung tuh. Kelimanya indal hisab, ketika dihisab itu ya dengan ringan. Yadkhuluna al-jannata bighairi hisab. Mereka masuk surga, orang-orang yang belajar sama ahlu baitnya Rasulullah. Yadkhuluna al-jannah, masuk surga bighairi hisab, tanpa dihisab. Enak ya? Mana kelompok-kelompok Ustaz Jenul Fikri mana? Ini belajar sama ahlu bait, ayo masuk giring. Masya Allah, itu beruntung tuh. Jadi indal hisab, yaitu bagaimana katakan kasidahnya apa? Yaitu inna fil jannati nahran milaban, inna fil jannati nahran milaban li aliyin wa husainin wa hasan. Gitu kan? Li aliyin wa husainin wa hasan. Kullu man kana muhibban lahum, kullu man kana muhibban lahum, yadkhulul jannata min ghairi hasan, yadkhulul jannata min ghairi hasan. Tuh, mereka yang cinta sama keturunan daripada Sayyidina Hasan dan Husain, dan nanti yadkhulul jannata, masuk surganya bi ghairi hasan, tanpa susah payah, tanpa sedih, tanpa ada kerugian. Subhanallah. Kita belajar sama ahlu bait.
Keenamnya indal mizan. Ketiga, di timbangan amal, ditimbang amal kita tuh nanti kita beratnya kebaikan, bukannya keburukan. Kalau berat kebaikan udah pasti masuk surga. Ketujuhnya indah sirat. Ketiga, di jembatan Siratal Mustaqim. Itu kalau kita jembatan Siratal Mustaqim seperti kilat. Kita ngelihat nih guru kita, ya Habib Fulan. Wah, kita ngelihat, wah diawe sama dia, ayo hebat udah, nggak pakai jembat lagi udah, seperti kilat. Nah, maka kata Nabi, man ta'allama al-ilma inda ahli baiti min hamalati sunnati atallahu umrahu, ya, wa awsa'ahu rizqa wa amatahu ala husnil khatimah. Subhanallah. Kata Nabi, barang siapa belajar ilmu pada ahli baitku, pada keluargaku, kata Rasulullah, min hamalati sunnati, orang-orang yang membawa ahli sunnah wal jamaah, bukannya golongan-golongan lain, bukan dari Irsyadiyah, bukan dari Wahabi, bukan dari Syiah. Nah, itu ahli sunnah. Ya, keluarga Nabi dari ahli sunnah. Itu jaminannya, atau Allah umrohu, Allah panjangin umurnya. Mudah-mudahan kita panjang umur, amin. Umur kita dipakai ibadah pada Allah Subhanahu wa taala, amin. Yang keduanya, wa wasa'atul rizqa. Wa wasa'ahu rizqa, Allah luaskan itu orang yang belajar sama ahlu bait Nabi, kata Rasulullah, rezekinya diberi luas. Sebagaimana tadi kata Ustaz Iqbal, ya, talibul ilmi takafarullahu lahu birizqihi. Orang yang belajar ilmu, Allah jamin rezekinya. Itu terutama belajarnya kepada ahli bait Rasulullah, itu Allah luasin rezekinya. Ketiganya, wa amatahu ala husnul khatimah, yaitu ketiganya matinya husnul khatimah. Wallahu a'lam bishawab. Barangkali ada manfaatnya, mudah-mudahan buat pribadi al-hadir, ya, untuk semua, mudah-mudahan insyaallah nanti kita sambung lagi di waktu gelombang yang sama. Insyaallah serahkan ini linknya kepada guru yang mulia, akan meneruskan lagi daripada mukadimah yang tadi beliau sampaikan. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Denny saya pengen Denny udah kangen. Denny Nodi. Beliau banyak menghidmah pada Habib Ahmad Syahad nih. Kalau udah sampai mati beliau. Karena kalau selama nama antum belum ini belum girang kan. Alhamdulillah. Aku lakum kadidin wa aqulu lakum al-ustaz Muhammad Iqbal al-syukrul jamil ala ihsanikum al-kamil. Muhammad sila Muhammad. Gak banyak lagi dah kita bicara dulu. Ya. Belum. Nah, sebelum lewat 20 nggak lalu. Dikit lagi deh ya. Jadi anak mau memberikan satu kisah Nabi Adam alaihissalam. Kita singkat saja. Ketika Nabi Adam diturunin ke muka bumi, Nabi Adam di permasalahan di tempat kaya, kemudian istrinya, pendampingnya yaitu Siti Hawa di Jazirah Arabia, jadi jaraknya jauh benar. Nah, mereka itu di dunia nggak ada orang-orang lagi, dunia sendirian, sehingga dia merasa susah hidupnya. Apalagi yang Siti Hawa, seorang perempuan, enggak susah. Coba kalau misalnya kejadian kita kayak gitu, gimana tuh bayangnya? Sendirian di muka bumi, nggak ada temen. Ke Solo kemari dia bingung, nah saking bingung akhirnya dia pengen makan ya. Dia makan daun-daunan begini mentah. Kemudian apalagi yang sama kenapa? Wah, dia nyesel banget. Orang biasa di surga enak. Begitu pas dia makan masuk kagak dikunyah, dia dengan geser tuh nikmatannya luar biasa.
yang nggak pernah bisa ada bandingnya itu, tahu diturun ke dunia dengan keadaan susah seperti itu. Bagaimana menderitanya orang tua kita itu. Nah inilah kita semuanya nih, cucunya Nabi Adam yang sekarang kayak begini. Kata Allah udah cukup kan, cukup cuma Nabi Adam aja dah yang kayak begitu. Nah kita anak cucunya jangan kayak begitu. Nah akhirnya Nabi Adam dia berdoa kepada Allah, dia bilang, Tuhan, saya di surga dulu semuanya serba enak. Sekarang Engkau turunkan saya di dunia ini, sedunia ini, susah saya Tuhan. Sampai mau makan juga susah. Saya ini kepengen minta dikirimin api supaya saya bisa masak. Ya kan kompor mana ada. Panggang. Ayam bakar. Ya salah. Tahu aja deh. Apa itu biar angkatan dikit. Terus katanya, baiklah aku kirimkan nanti. Allah SWT panggil malaikat Jibril. Jibril, siap. Sini, ente pergi ke neraka. Siap. Oh, kalau disuruh pergi neraka mau nggak? Siap, mau nggak? Siap. Ente ambil api neraka di sana, terus ente turun ke muka bumi, ente kasih anu punya Rasul Adam alaihissalam yang anak habis keluarin dari surga mantan, enggak? Siap Tuhan, datang. Kalau kayak kita nih, si bahasa yang barangan aja. Kom, Lek, lu Lek, real. Jibril, ya itu asalnya, jangan akan dikit, kalau bahasa elit kan udah paham. Enggak. Gaul. Ya, gaul apa sih paham? Metafor pose, ya lu anu kanuna, wah susah tuh. Enggak. Inspektorat, wah, nggak paham gue tuh. Ini kayak gini aja. Gigo yang ada. Apa kan? Gigo yang ada begitu. Ya udah gini, mau minum dulu dah. Air apa nih? Ini apa nih? Air. Ini yang apa? Oh. Ya. Tadi hangat dingin dulu ya. Kita coba minum nih, ini yang Nah, ini gue. itu sini. Lihat, Pak. Sekarang. Alhamdulillah. Godain anak kalau setiap kali baca doa digodain dulu, ilahin nusyur. Saat mau masuk ke kamar mandi, masuk kamar subhanallah, ghufranak alhamdulillah, dia yang ucap ilahin nusyur. Sekarang dibaca doa bismillahirrahmanirrahim, Allahumma sholli ala wa ilaihin nusyur. Digodain dulu deh. Diminum, alhamdulillah. Yang terakhir 3 kali alhamdulillahilladzi. Misalnya ja'alahu 'alban furatan tuh enggak tahu gitu dah. Alhamdulillahilladzi ja'alahu 'alban furatan bi rahmatihi wa lam yaj'alhu bil hayyi yatnubina. Baru saja Allahumma shalli ala Muhammad wa ala seperti itu. Minum air aja ada aturannya. Ya enggak tuh? Kok kagak dukung? Iya betul. Begitu ngomong ya, bilang iya doang enggak. Kan kalau kata iya kan dukung. Kalau kata iya enggak dukung, enggak dukung berarti dah. Kita lanjut kepada kisah cerita ini. Nah, buat apaan ente Jibril? Karena disuruh sama Tuhan. Suruh ngambil api neraka, suruh turun ke dunia buat Nabi Adam. Sampai itu dia, ini nggak dikasih tahu sampai. Udah gitu sebesar biji korma aja dah. Hah? Sebesar biji korma, bahaya ente Jibril. Kalau ente kasih biji korma ente bawa ke dunia, ini dunia semuanya lumer. Dunia semuanya, itu bisa bayangin dunia pernah ngeliat dunia kagak? Jadi nggak pernah.
Jangan tahu. Nah kecuali kalau yang naik ke atas sampai atas dengar lihat baru globalnya hancur itu. Baru sebesar habis berapa itu? Lah ente berapa? Udah separuhnya kita setengah biji itu juga bahaya Jibril ya bisa kita tahu harus ngasih berapa gue diambil juga dari itu dia bawa dia turun anda kagak tahu gimana itu melesatnya malaikat Jibril tuh ya enggak langsung sampai Dunia. ke dunia sampai di situ kenapa kalau kayak kita habis megang air panas panasnya itu malaikat Jibril yang diciptakan dari cahaya itu kepanasan cuma bawa setengah butir biji korma udah saking agak sanggup ini malaikat Jibril lah udah dilemparinnya tarik mana di atas Gunung. tuh gunung Rumer yang bisa bayangkan sekarang itu belum ada sebiji korma kalau gunung Leduk coba itu lahar-laharnya ada punan udah ratusan tahun buat dia udah kapan tahu itu dia punya bokotnya tahu nggak bokot? Bongkol yang tahu bongkol ya. Tapi bukan bongkol itu kagak pergaulan bongkol tahu waktu apa Bumer dia ada batu kali juga banget gede banget batang lahar Bumer bayangkan itu ini bukti kenyataan nggak bisa disangkal lagi wah kalau begitu bahaya nih setengah biji korma dia ambil lagi dia bawa kabur lagi sampai Jibril benar apa kata ente ini baru setengahnya lumer gua kata juga apa makanya jangan iseng-iseng ngeluarin neraka tahu kagak begitu lagi taruh lagi sono akhirnya nggak diambilin tuh api neraka jadi cuma kena radiasinya doang jadi yang ditaruh malaikat tuh diambil lagi terus itu radiasi yang sekarang tuh sampai itu lihat tuh itu semuanya tuh yang makan masak sop kambing marah kambing nasi kabule ayam bakar itu yang begitu sampai Bo, ya enggak? Nah, itu tuh radiasinya doang. Terus begitu ada korsleting, bakaran. Wah. Luar biasa. Artinya naudzubillah kita berdoa sama-sama biar kita dimasukin ke surga, dijauhin dari neraka. Baca Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika minan nar. Usap. Memang siap sunnah. Kalau habis doa, dari jidat sampai dagu sunnah, begini doa. Lagu banget tuh, alhamdulillah. Jangan begitu dah. Begitu, ya enggak? Apalagi sama habis sembahyang. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah, astagfirullah, astagfirullahaladzim, subhanallah. Ya enggak? Tuh ada bacaannya panjang lebar. Ada yang begini diajarin Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa huwa alimul ghaib wa syahadatul rahmanur rahim. Allahumma adhab anil hamma wal hazan wal gham. Allahumma bihamdika saraftu wa bidhambi i'taraftu. A'udzu bika min syarri ma qataraftu wa a'udzu bika min jahdi bala'id dunya wa 'adzabil akhirah. Oh, begitu. Berapa bulan? Belum, tenang aja. Entar tuh bagian itu, bagian jatuh. Tadi ditulisin begitu aja pengajian kita apa? Kasih. Nah, itu nanti kita ijazahin, kita kasih semuanya begitu. Nah, akhirnya cuma kena radiasinya doang, balik lagi. Artinya itu neraka
Kalau sampai masuk ke neraka, udah kagak ada yang sanggup kita.